Ya estáis aprendiendo. Y que lo pudiéramos hacer ahora mismo. Y que nos saliera ahora mismo. Que nos saliera igual. Collemos. Y todo ahora mismo. Chámase pitela, neste caso, unha lámina de madeira que Oh, como mola. Por eso. ¿Y papá dónde se dentro de Cuidado, deixade un pouco de luz. Toa. Fai favor, dixéronche antes que te apartaras. Sentaros, sentaros, que si non lo ves. Sentada. Yo estoy sentada. Así que. Yo, siempre. Xa vos enseñades. Collemos, vamos xuntando, colgando, xuntando. Espera. E aí podemos ir mirar. Pouco a pouco vai viendo. Aí va cogiendo Está poniendo la forma. La forma de esto, ¿no? No quiero decir. Haga publicidade ali. O abuelo ten aí seguidores na Tutti. Hombre. A tutti ple. De todo el mundo. A tutti muy ple. E además son Y algunos los hacen más grandes y algunos más pequeños. Claro, son todos originais. Cada uno distinto. Cada. E agora empieza a cortar. Collíamos a Está no punto onde tú lle botas a resina, esa temperatura o que fai é E o tipo de resina? Sí, Resina de pino, eu utilizo tamén Yo o también voy a tejo. saltar.